Tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele, kuulajatele ja ka uutele tulijatele. Iga päev, iga kord on sama pähe õpitud tere. Et jah, võib-olla peaks midagi muutma vahepeal, aga täna teeme ladumise siis selle suhtes, et vaatame teie praegust olukorda, ehk siis mis on teie praegune olukord, mis on teie meeltes nagu justkui meeled justkui hõivanud või meeltes väga tihedalt päevakorras. Mida selles olukorras teha ja mida vältida ja mis on selle olukorra tulemus. Ja vaatan seda täna siis Lenormandide kaartidega ja teen seda 2 grupiga, et saate siis valida ka. Ja tegemist on siiski üldise kaardi ladumisega, kui te juba saate aru oma praegusest olukorrast, mis teid praegune olukord, mis teie praegune olukord on, et siis ilmselt see ladumine on siiski teie oma. Ja kui on soov personaalse kaardi ladumise järgi, siis võite alati kirjutada. Samuti on võimalik minu poolt kättesaadav oma emotsioonide lõpuni tundmise video, kus ma siis teen puust ja punaseks teile selgeks, mis on emotsioonid selles videos siis või siis nagu räägin nendest emotsioonidest, mis on emotsioonid, kust need tulevad, mis on need 4 põhiallikat, kuidas inimesed need ära unustavad ja kuidas jälle uuesti õppida neid tundma ja kehast läbi laskma ja vabastama. Ja kui te selle siis nii-öelda endale soetate ja päriselt siis nii-öelda ka seda elama hakkate, siis ilmselt toimuvad teie muutused teie elust need muutused väga kiirelt, võiks öelda. Ja te hakkate kogema oma elus rohkem rõõmu, rahulolu, armastust ja kõike seda. Ja te liigute enda puhta olemusele alati lähemale. Ja lisaks on veel sellele emotsioonide puhastamise videole siis või emotsioonide laengute lõpuni tundmise videole, kuidas iganes teile sobib seda nimetada või kui te tunnetate, tajute seda võib igatepidi mainida, nagu ma olen seda siin juba maininud. On mul pakkuda ka video, mis räägib siis sellest, et kes me tegelikult oleme, kus ma räägin siis sellest, kes me tegelikult oleme, mis on see 3D ehk maatriks. Ja need videod on edaspidi kõik seotud selle puhta olemusega. Et kes tahab nagu päris sügavale minna ja liikuda päriselt kerguse, vabaduse, oma puhta olemuse suunas, siis on soovituslik ka need videod. Aga need on soovitused, see on vaba tahe, teie enda tõmme või soov, kui te tahate sügavamale liikuda. Aga kui ei ole soov, siis piisab, võib-olla mõnele inimesele piisab ainult puhastamisest, teadlikuks saamisest, kuidas enda emotsioone vabastada oma kehast ja mitte neid enam kinni hoida. Ja elabki rahulikult sel viisil, kui ta tunneb, et on vaja puhastada, siis ta puhastab. Ja kui ta ei tunne, et on vaja puhastada või unustab, siis unustab, mis iganes. Aga kes tahab nagu päris reaalselt liikuda selle puhta olemuse suunas, siis need videod on kõik omavahel seotud ja nad loovad selgust rohkem selles, mis kogu selles olukorras siis toimub. Või sinuga toimub, ühiskonnaga toimub, maailmaga toimub, kuidas üldse kõik universum toimib. Ja kellel on nagu sügav soov ja tahe sinna jõuda
ja enda puhta olemuse suunas liikuda, siis see võimalus on minu poolt kättesaadav. Ja kui soov, siis võite alati uurida täpsemalt järgi. Ja, aga lähme siis selle juurde, et teie praegune olukord, siis grupp number 1. Grupp number 1, milline on teie praegune olukord? Siin võib olla teie praegune olukord seotud lastega näiteks, aga ka uute algustega. Selline süütus ja naiivsus võib praegusel hetkel teid nagu justkui energeetiliselt tabada. Uued suhted, uued ideed, uued olukorrad, uudsus, uued algused. Aga ka otseses mõttes lapsed võivad siin olla seotud. Et midagi on alles nagu algusfaasis või mingid värsked ideed, tunded, midagi on arengujärgus võib-olla või selline ka tundlikum faas võib praegusel hetkel teil olla. Te olete ise väga selline võib-olla usaldav, avatud ja haavatav praegusel momendil energeetiliselt. Või te puutute kokku, mis loob teis sellist avatust, usaldust ja haavatavust, kas see mingi olukord või inimene. Või ka äkki keegi vajab hoolt ja kasvatamist lastega seoses, suunamist. Ja siin on jah erinevad võimalused sellega praegusel olukorral, et suhte kontekstis võib ka seda vaadata sellisel viisil, et midagi uut on olemas või selline lapsemeelne suhtumine või lapselikkus või ka naiivsus, natukest võib naiivsust olla siin, et ei tea nagu kuhu kõik välja viib ja selline suhtes võib olla sellist kergust ja rõõmu ja uued algused, flirtimist või mis võib olla alles nagu lapse kingades. Uus jah. Tööalaselt ka võib olla mingisugune looming, uus projekt, idee, etapp, mis nõuab või vajab siin näiteks sellist, mitte ei nõua, vaid vajab kannatlikkust ja sellist kasvatamist võib-olla. Aga ilmselt on praegune energia või praegune olukord selline, kus te olete väga avatud ja uudishimulik ja ehe. On see suhtealaselt, on see tööalaselt või mis iganes eluvaldkonnas, aga te olete nagu väga selline avatud, uudishimulik ja ehe. Võtate elu võib-olla natuke lihtsamalt ja kergemalt praegusel hetkel. Lihtsalt olete selline mänguline, väga mänguline ja see on väga positiivne energia. Mitte siis lapsejonni täis, vaid lapselikult mänguline. Mitte lapsemeelne, vaid selline rõõmus. Ja see ei ole nagu selline, kes nagu ootab kohe mingisuguseid tulemusi või sa nagu praegusel hetkel nagu oled jah sellises, pigem sellises energias, et sa lubad asjadele kasvada, sa lubad asjadel olla ja sa oled seal ise väga mänguline ja kerges energias ja uudishimulik ja ehe. Ja see on väga positiivne tegelikult. Nii, mis iganes olukorras, suhtes, töös või see on positiivne, aga mida siis teha selles olukorras? Mida siis teha selles olukorras, kus sa praegu hetkel oled? Mida teha sellises olukorras ongi võib-olla usaldada ja olla usaldusväärne ka ise. Ja kui on näiteks lastega tegu, siis usalda seda olukorda, toeta kedagi ja ole ise ka usaldusväärne.
ja lase endale toetuda, kui on tõesti lastega tegu. Ei tasu tormata kuskile, jää rahulikuks, kindlaks. Ja usalda seda olukorda, usalda seda protsessi. Ja ole seal, jah, ja olegi, kui on lastega tegu, nii nagu ma ütlesin, siis nii. Aga kui oled ise selline justkui sellises väga kerges ja mängulises energias, nagu ma eelnevalt juba mainisin, siis usaldagi seda protsessi, sul ei olegi praegu mitte midagi vaja rohkemat teha, kui usaldada ja olla usaldusväärne. Ära torma kuskile, naudi seda protsessi, naudi seda kogemust, naudi seda enda energiat, seda kõike, seda uudsust, uut algust, seda lapsemeelsust, seda kergust, seda lõbusust, rõõmu. Ja ole kohal, kõige olulisem, ole kohal hetkes ja seepärast, et lapsed on alati kohal hetkes. Kui te vaatate neid lapsi, kuidas nad mängivad, kuidas nad on elus, toimetavad, tegutsevad, jälgite neid kõrvalt, siis nad on kohal. Nad ei ole kuskil pea laiali minevikus ega tulevikus, nad ei mõtle sellele, mis on tulemas, mis on olnud. Nad on kohal, nad mängivad, nad teevad, nad toimetavad ja nad on selles hetkes kohal. Ja teil on ka võib-olla oluline siin hetkes kohal olla, et kui on mingisugused uued algused, suhtealgused, ole hetkes kohal, kui on vaja last toetada, ole toetav, ole abistav, ole kohal, ole kannatlik ja ära torma kuskile ja ära otsi mingisuguseid, ma ei tea, mis lahendusi, usalda protsessi. Ole nagu parim sõber, kellele iganes, lapsele, sõbrale, inimestele, või iseendale näiteks, või kellegi teise suhtes, eks ju. Et kuula ära ja ole nagu talle olemas, just nimelt, kui me räägime lastega seoses olukorrast. Aga kui teie enda energia on selline lõbusus ja kergus, siis ole kohal, naudi seda, olegi selline usalduses, kerguses. Ja mis ka, ole aus ja hoia ruumi, aga ole aus, seepärast et kui me vaatame ka jällegi seda lapse energiat, siis nad on nii siirad ja ausad ja olegi sellises energias ja koer ka nagu justkui on aus ja truu ja siiras ju, ta on ju lojaalne, aus, truu, siiras, eks ju. Et siin on oluline siis, mida siis hetkel teha, ongi see energia kõik nagu endast läbi lasta ja seda nautida ja seda kogeda täiel rinnal, hoida, olla aus, siiras, nautida, usaldada ja kogeda lihtsalt. Ja ära torma kuskile, ole hetkes, ole kohal. Jah, nii lihtne ongi. Ja mida vältida selles olukorras? Mida vältida võib-olla ongi võib-olla seda liigset naiivsust, eks ju, või sellisesse lapselikku käitumisse ära uppuda. Et kus mina unistan, aga või kus ma soovin ja tahan ja trambin jalgu ja mina tahan, vot see on lapselik käitumine täiskasvanu inimese suhtes näiteks, et ära upu sinna ära uputa ennast sinna ära. Et väldi sellist liialt idealiseerimist,
või ära näe asju nagu liiga roosade prillidega või et see, et kui sina tahad midagi, siis see ei pea nagu tingimata olema sellisel kujul, nagu sina tahad. Et vastutus tuleb siiski iseendale võtta, et siin võib seda konteksti ka vaadata, et kui sa oled nagu lapse varjus, et lapsemeelsus on väga okei, kui täiskasvanud inimesed on selles, seepärast et see ongi nagu väga ära kadunud ja täiskasvanud inimesed kaotavad ennast ära tõsidusse ja sellisesse masendusse ja nii edasi, nii edasi. Loetelu võib siin pikalt kesta, eks ju, aga et see võiks ikkagist olla see mängulisus ja selline kergus ja see võiks jääda ikkagist täiskasvanud inimesele ka, eks ju. Aga kui me lähme nagu sellisesse lapse varju, kus me trambime jalgu ja tahame mingisuguseid asju, idealiseerime mingisugused asjad endaks üle, paneme endale roosad prillid ette ja mõtleme, et mingisuguseid unistusi ja loodame, et keegi neid täitma hakkab või keegi meie soove täitma hakkab või toob kandikul meile, et ma tahan seda ja teist ja kolmandat ja sina pead selleks mulle midagi võimaldama või tegema. Siis tuleb ikka jalad maas hoida, et aru saada, et sina vastutad ikkagist iseenda unistuste, soovide eest ja võtta siis need roosad prillid eest ära ja liikuda ikkagist oma väkke. Ja ei tasu nagu nii nagu need valgusõpetused võib-olla õpetavad meid tihtipeale, et universum hoolitseb meie eest ja eks ju. Siis tegelikult ei tasu siin nagu liiga sellesse vaimsusesse ära uppuda või valgustusse või loota selle peale, et kõik laheneb ja universum teeb täpselt nii ja toob mulle täpselt selle, mida mina tahan ja ilma, et ma midagi tegema peaks või ennast muutma peaks või et unistused on kõik võimalikud või mida iganes. Et see on tegelikult illusioon jällegi, eks ju, et unistused on sees kõik võimalikud, kui nad on puhtad ja me oleme oma väes. Aga kui me oleme alateadlikult teeme mingisuguseid asju või puudusest loome, siis see universum ei too meile midagi sellist, mida me nii väga soovime, armastust näiteks, kui see on puuduse põhjal loodud soov, siis me saame ka kannatust päris korralikult, siis see universum toobki meile selle kannatuse, mis on puuduse põhjal loodud armastus. Või et liigne ootamine või lootmine kellegi teise peale, jah, et me loodame või ootame, et teised midagi täidaksid või näitaksid või et äkki juhtub mingi ime ja mul ikka läheb kõik hästi, tegelikult sa pead teadvustama, et sina oled looja ja sa ei saa loota universumi peale, kui sina lood ja sina oledki universum ja et sa ei saa oodata, et teine otsustab, kui sina oled sisemiselt segaduses või sa ei saa loota, et teine annab sulle armastust, kui sa ise ei suuda ennast armastada või see jälle, see võib lõputu olla see väljendus siin. Väldi liiga kõrget vaatamist ja jää nagu selles suhtes maa peale, et ära tähtsusta ennast üle ja ära arva, et sina tead kõike ja ära arva, et sulle peab juhtuma kõik. Et teised peavad tooma sulle kandikul kätte. Ära mõtle seda, et teised on sinust kuidagi madalamad või kõrgemad, et seda võib kahtepidi vaadata, et mitte kunagi mitte ükski inimene ei ole sinust madalamal positsioonil, kõik me oleme ühel tasandil. Lihtsalt me teadlikkus on seal, kus ta on, aga vaimutasandil me oleme kõik üks. Ja jah, nii on, et sa pead vastutama iseenda tegude ja mõtete eest, mitte jääma välisele lootma.
sest sa enda sisemusega lood siis oma välismaailma. Leia see tasakaal. Ära uppu liialt nendesse unistustesse, mis võivad olla ebareaalsed. Unistada võib, see ei ole keelatud, see nagu öeldakse, unistamine ei maksa mitte midagi, eks ju. Ja või siis irooniliselt, unistada ju võib, eks ju. Et unistama peabki, see on nagu see teadvus või see kujutlusvõime nagu elama löömine või läbi kujutlusvõime ju me loomegi tegelikult kogu oma maailma, aga sa pead mõistma, et sa ei saa puudusest luua ja sa ei saa nagu loota teiste peale, vaid see kõik on sinu enda kätes. Et sa pead natukene võib-olla ümber mõtestama siin need asjad, et mida siis, seda siis tulekski vältida, et ära uppu nendesse unistustesse, mis ei pruugi olla nagu sinu puhtad soovid ja unistused, vaid sa nagu loodad nagu kellegi teise peale ja sa ise nagu väldid selle vastutuse võtmist, enda unistuste elluviimist ja loodad nagu välisele maailmale. Ära looda välisele maailmale, see kõik toimub läbi meie enda. Et jah, võiks öelda niimoodi, et igaüks siit saab siis oma võtta. Nii, mis teile resoneerub või mis temaga nagu, mis temaga jah resoneerub, mis teiega resoneerub, et isegi kui te tunnete mingisugust nagu mingisugust sellist tunnet, kus te mõtlete, et mis jama ma ajan, sellist ärritavat tunnet, siis see on ka koht, kuhu tähelepanu pöörata, iseenda sisse vaadata, mitte mulle otsa vaadata, sest mina olen lihtsalt see katalüsaator või selle emotsiooni pinnale tooja. Et kus te saate nüüd sellele otsa vaadata julgelt. Nii, ja mis on siis tulemus? Mingisugune sõnum võib tulla teile. Või teil on mingisugune kirjavahetus kellegiga, võib-olla sõbraga, alles värske suhtega, võib-olla lastega seoses. Mida võib-olla vältida on ka siin lastega seoses, kui me seostame selle lastega, et ära tee laste unistusi maha, vaid leia see nagu kuidagi see võimalus, kuidas teda nagu toetada ja teda suunata. Ära tee kunagi laste unistusi maha, sest nemad teavad, kuidas unistada ja kuidas luua tegelikult puhtalt, aga tihtipeale lapsevanemad teadmatult suruvad laste unistused maha ja siis lapsed ei suudagi ka täiskasvanu ikka jõudes enam unistada või loota või soovida. Ja sest me surume oma soovid kõik enda sisse alla ja seepärast, et meid pole nagu toetatud või suunatud sellel teekonnal, et kuidas siis tegelikult see soov või unelm võib tegelikult meie igaühe reaalsuses avalduda, kui see on nagu puhtast kohast nagu loodud. Aga väga paljud ei oskagi isegi unistada ja soovida ja seepärast, et lapse eas on nagu tema kujutlusvõime või tema soovid ja unistused nii kinni tambitud. Et see võib ka see olla sõnum teile. Aga mis on tulemas, on võib-olla tulemas mingisugune kiri, mingisugune teade, mingisugune suhtlus, telefonikõne. Võivad olla seotud mingisugused dokumendid, uudised võivad teieni jõuda. Et siin on seda suhtlust, siin on mingisugune suhtlus on tulemas, infokiri, e-kiri, sõnumid sotsiaalmeedias,
midagi jõuab sinuni ja ta võib tulla ka ootamatult, et te ei osanud seda võib-olla oodata. aga mingisugune suhtlus võib tulla siin, vestlused, uudised, lepingud, kutse, kohtumine ja ta võib näidata seda neutraalselt ja kergelt. sa võid saada midagi teada kirja või sõnumi teel. võib-olla avab millegi uue ukse sulle või uued algused, nagu siin lapsekaardiga on näha. see võib olla inimsuhetega seotud, see võib olla tööga, ametiga, rahaga. või isegi mingisuguse salajase infoga, mis lõpuks sinuni jõuab. aga mingisugune vestlus või suhtlus on tulemas. et keegi kindlasti võtab sinuga ühendust või sina tunned, et pead midagi ütlema või kirjutama. või kui oled oodanud vastust, et see on tulemas sinuni. et jah, siin on sõnum kindlasti tulemas sulle. hoia oma silmad siis lahti ja süda avatud. info, mida sa soovid või vajad, on sinu poole teel. ja võib-olla sellega lõpetakski selle ladumise. ja suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba uues videos. aitäh teile! ja tere tulemast grupp number 2, kes on siia siis tulnud seda videot vaatama. vaatame siis, mis on teie praegune olukord. mis on teie praegune olukord? et teie praegune olukord on, teil on nagu, tegelikult teil on nagu võti olemas millegi jaoks. ja te saate seda võtit kasutada, kas siis millegi vabastamiseks või millegi kinnikeeramiseks. aga siin võib päris kindlasti midagi olulist avaneda võib-olla teile. kas siis teadlikkuse tasandil või elulises olukorras. et kui sa võib-olla oled kuskil praegusel hetkel mingisuguses võtmekohas, kus sa lahendad või püüad lahendada või kus sa saad mingisuguse lahenduse või tahad mingisugust lahendust saada. võib-olla tahad midagi mõista või midagi aru saada, võib-olla ka suunata. võib-olla mis oli varasemalt takistatud või te ei saa või mõista praegusel hetkel seda. Te olete nagu valmis võtma vastu olulist teadmist, taipamist või võimalust. või sa oled ise äkki kellegi teise jaoks mingisugune võtmeisik. aga kui sa oled, ütleme nüüd niimoodi, et kui sa oled tundnud mingisugust segadust, siis päris kindlasti on selgus käes või kohe tulemas. kui sa oled mingisugust lahendust otsinud, siis lahendus on sinu käes. või siis väga lähedal oled sa sellel. tegelikult on võti sinu käes olemas ja sa tead juba vastust. kui sa oled olnud ummikus, siis on nagu see aeg, kus lukk avaneb ja asjad muutuvad selgemaks, asjad lahenevad. igal juhul asjad lahenevad, sest võti on tegelikult sinu enda käes või see selgus tuleb. ja kui sa oled nagu mingisugusel uue alguse äärel, siis võta vastu see uus algus ja mine ja ava see uks, et ära karda, et sealt ei tule mingit kolli vastu
kui ise seda kolli ei loo. Ja praegu võib-olla oledki kohas, kus miski avaneb sinu jaoks. Ja sina oled nagu, sul on see võti käes ja sul on, või oled selle võtmega ukse ees. Küsimus on selles, kas sa astud sealt sisse, kas sa avad selle ukse. Et mingisugused võimalused avanevad ja tegelikult jah, et sa saad nagu sinu asi on jah, sina saad siin selles olukorras, mis iganes olukord sul on, sa saad selle ukse kas lukku keerata või lahti keerata ja sealt uksest läbi minna. Või sa tunned ennast kuidagi puuris olles, tunned ennast kuidagi kinni jäänud millessegi ja sul on tegelikult see võti olemas, aga sa ei kasuta seda või siis nüüd hakkad seda kasutama ja sa keerad selle ukseluku, nii-öelda puuriluku lahti ja astud sealt välja ja sa tunned seda vabadust ja kergendust, seda selgust ja edasiliikumist. Et praegu sa oled nagu võib-olla tunned kuskil veel, oled piiri peal või kuskil mingisuguse sammu pead tegema või kuskil mingisuguse luku avama või siis mingisuguse koodi saama, et julgust astuda siis nagu see samm, milles sa oled nagu äärekese peal ja sa ei tea, kas see on nagu õige või vale või kas astuda samm tagasi või samm edasi. Mina ütleksin liigu edasi julgelt. Nii, aga mida teha selles siis olukorras, kus sa oledki selle äärekese peal, eks ju? Ja mida siis teha selles olukorras? Ja olles avatud ja siiras. Et siin on päris kindlasti ava see uks. Ava see uks ja mine sellest sisse ja ole avatud. Ava ennast rahule, küpsusele, sisemisele väärikusele. Tee seda, mis on puhas, mida sa arvad, et on sinu arvates puhas. Jää rahulikuks ja küpseks. Võib-olla kui sa otsid mingisugust lahendust, siis ei pruugi olla jõuline ega kiire, sest võtmes peitub ka tasakaal, eks ju. Aga küpse lähenemine ja vaikses enesekindluses edasiliikumine, avatus. Jää truuks oma eetilisele ja sisemisele rahule võib-olla. Et siin võib olla ka tegu seksuaalsusega või intiimsusega. Võib-olla te tunnete kellegi suhtes seksuaalset tõmmet või intiimset ärkamist. Et kindlasti tegutse rahulikult, ära tegutse emotsioonide pealt, sest et võti on sinu käes ju. Aga Liilia ütleb, et kasuta seda pehmelt ja hoia oma väärikust ära, mine kaasa mängude või ebakindluse energiaga ja toetu nagu rahu ja harmoonia peal. Isegi kui teised nagu reageerivad tormakalt. Et kui sa oled selle sisemise otsuse äärekese peal, millest ma räägin, tee seda, mida sa tunned, et sa tahad teha, mis tõmbab sind, millele sa nagu tahad jaa öelda, aga tee seda sellise vaikse jõuga või väärika jõuga. Rahus ja küpsuses. Ära suru midagi. Sest et sinu sisemine harmoonia on lahendus ise kõigele. Et siin võib olla intiimsust ja kõik seda,
avatust ja siirust ja minegi selle suunas, aga hoia oma seda sellist sisemist harmooniat, sisemist rahu ja ole sellele avatud ja mine sellest uksest läbi, koge seda. Siin te võite siin tunda ka sellist intiimset ja seksuaalset sellist avardumist või ärkamist kellegiga, tekib selline suhe võib-olla, siis läbi selle suhte või selle inimese te saate kogema palju sügavamalt ja seda intiimsust ja seksuaalsust ja seda te ärkate sellest nagu, kui varasemalt on nagu intiimsus ja seksuaalsus olnud võib-olla tabu või hoidnud teid kuidagi tagasi või olete tundnud sellist häbi või mingisugust ebamugavust sellel tasandil, siis siin toimub päris kindlasti mingisugune nihe selles, et toimub mingisugune ärkamine või avardumine. Ja see seksuaalsus on puhas, mitte selline, ta on puhas ja siiras, mitte ärakasutatav või kuidagi läbi selle midagi nagu saavutada püütakse. Et ta on nagu selline jah, puhas ja siiras. Nii, vaatame edasi, mida vältida selles olukorras. Siin on võib-olla see, mida vältida selles situatsioonis olukorras, siis väldi sellist pealiskaudsust. Ära nagu lahenda, ma ei tea, selliseid olukordi lihtsalt nagu ilusate sõnade või viisakuse või näilise toreda žestiga, vaid lähene asjale nagu selliselt sügavalt ja väärikusega. Et siin nagu selline pealiskaudsus ei tööta. Ja ära tee päris kindlasti midagi sellist, et teistele meeldida, sellepärast, et teistele meeldida. Ära paki ennast kingituseks, kui tegelikult peaksid end ausalt väljendama. Ole tõene, puhas, siiras, avatud. Et see võib nagu näidata, et võib-olla, et vältida sellist liigset kohandumist meeldimiseks või vajadus olla hea, et teine märkaks sind või tahaks sind. Et see takistab teil olemast selline tõeline ja puhas sina ise, vaid te tõmbate ette maskid. Inimestel on niikuinii maskid ees kogu aeg, igasugused erinevad maskid. Ja kui te hakkate nagu sellel viisil ka veel teadlikult endale maski ette tõmbama, et meeldida kellegile või vajadus olla hea, et ta näeks, et kui hea sa oled või nagu anudes või paludes, et märka mind või tee midagi selleks või ma teen selleks kõik, et sa mind näeksid või märkaks või ma meeldiks sulle. No see on omakorda maski ette tõmbamine ja see energia niikuinii ei ole ligitõmbav. Et kui te püüate energeetiliselt või te püüate nagu endale maski ette tõmmata ja teha inimesele selgeks, et ma olen nii tore ja äge ja fun, et vaata nüüd minu poole ja ma teen kõik selleks, et ma meeldiks sulle ja sinu jaoks olla hea, siis tegelikult see ei ole ligitõmbav energia. Ja isegi kui teine inimene, kui sa oskad nagu maskeerida ennast sinna maski taha nii ideaalselt, siis teine inimene, isegi kui ta ei tea, et sa päriselt ei ole selline, siis energeetiliselt ta tajub ja see ei ole ligitõmbav energia. Päris kindlasti mitte. Päris kindlasti mitte. Ja tegelikult ma näen siin, et tegelikult te liigute nagu sellises
sügavamasse tasakaalu ja küpsusesse. Aga vältige sellist ilustamist ja liigset sellist kenakese mängimist. Ja mida veel võib-olla on siin see, et ärge olge viisakas, jah, viisakas ja ilus inimesed võiksidki olla, see ongi nagu nende loomulik seisund ja olek, et sa ei lähe kedagi süüdistama ja sa ei tembelda kedagi lolliks ja ei sõima kedagi, et sa oled saamatu ja mõttetu ja miks sa niimoodi käitud ja miks sa niimoodi teed, noh, see näitlikult, piltlikult öeldes, eks ju. Et viisakus on alati see okei, on ju, see peabki olema teise inimese vastu viisakus ja selline see on nagu elementaarne isegi siin inimlikkuses olekus ja ka armastavas tõelises mina olekus on see on täiesti välistatud, et me ei ole nagu sellised me ei ole viisakad teiste inimeste suhtes. Aga see on nagu, selle peale ei pea mõtlema, et ma pean olema viisakas, vaid sa oledki nagu päriselt nagu enda kehas nagu kohal, et ja sellises armastavas olekus, et sa oledki nagu inimesega viisakas ja aus, aga aus või aus, aga aus, mitte sa ei peida ennast kuskile taha selle viisakuse taha, vaid sa oledki aus ka, aus ja autentne, et mida vältida ongi see võib-olla liigne viisakus, mis sellisel kujul, et ma olen nii viisakas ja ma ei ütle tõde, mida ma arvan asjadest. Ja ma väldin nagu konflikte või ma väldin nagu tõe rääkimist või ma ei ütle asju välja sellisel kujul, nagu ma neid arvan, aga seda oma arvamust ja tõe rääkimist saab ka alati armastaval viisil väljendada. Sa võid nii puhtalt ja siiralt ja armastavalt väljendada ka tõe rääkimist. Nii et teine inimene, okei, kui ta solvub ja võtab seda isiklikult, siis see on tema koht, kus tema saab puhastada ja vaadata iseenda otsa. Aga see ei peaks nagu tekitama sinus mingisugust reaktsiooni, vaid sina väljendadki puhtalt ja siiralt ennast. Mitte ei peida piltlikult öeldes või ei peida ennast selle viisakuse taha, mis ei ole aus. Jah, võib ka nii öelda. Nii, aga liigume edasi. Mis on selle olukorra tulemus? Liikumine, päris kindlasti on siin liikumist tulemas. Et asjad hakkavad nagu liikuma. Et see on nagu teekond võib-olla ja areng võib-olla uue horisondi poole. Ja selles olukorras midagi liigub edasi, et ta ei jää nagu paigale, ta liigub pärast sellist rahulikku küpset justkui avanemist ja peale seda pealiskaudsuse vältimist toob sulle see olukord nii-öelda selle liikumise. Ja see liikumine toimub kas siis sisemiselt või siis eluliselt. Et sa päris kindlasti liigud selles olukorras järgmisele tasandile. Ja see võib ollagi emotsionaalne kasv või siis areng või emotsioonide puhastumine, kehaline nihkumine või siis ka füüsilisel tasandil. Mingisugune reis, kolimine, uued kontaktid, uued algused, uus tasand. Aga päris kindlasti see ei toimu nagu kiiresti, aga ta on nagu selline sihikindel. Igal juhul on siin see olukord nagu selle olukorra tulemuseks toimub edasi liikumine, kas siis sisemisel tasandil või siis ka füüsilisel tasandil. Aga kindlasti mitte plahvatuslikult,
vaid sujuvalt, sujuvalt niimoodi rahulikult. ja see võibki olla teekond sellisel viisil, et sa võib-olla vabastad midagi sellel teekonnal, midagi vana ja liigud uue poole. toimub mingisugune sisemine kasv. Liigutakse nagu sellisesse kergemasse seisundisse, nagu tuul, mis viib nagu tuul, mis viib nagu eemale need raskused, mida sa oled varasemalt võib-olla tundnud. Et jah, siin päris kindlasti toimub mingisugune liikumine, kas hingeliselt, suhtlustasandil või ka see eluliselt. Ja võib-olla ka kellegiga on teil vahemaa näiteks siin, reisimist tuleb ette või kokkusaamist. Kokkuvõtlikult võiks öelda siin seda, et sa saad mingisuguse sisemise selguse või võimaluse. Sa säilitad sellega seoses sellise puhtuse, keskmes olemise. Ja sa väldid igasuguste maskide kandmist, teistele meeldimise mänge. Ja siis sa liigud sellel teekonnal edasi, mis toob sulle rohkem vabadust, selgust ja avarust. Ja kui sa jäädki nagu ausaks ja rahulikuks, liigud edasi kergemana, siis see olukord päris kindlasti ei jää paigale, mis sul praegusel hetkel siin see teekond käsil on. See viib päris kindlasti uuele tasandile sind. Ja siin ei ole küsimust, kas sa oled valmis või mitte, sa lihtsalt liigud sinna, kuhu hing on juba ammu tahtnud minna. Vot nii. Ja see on võib-olla kõige kaunim lõpp siin praeguse ladumise juures. Minu poolt suured tänud ja vaatamast ja kuulamast ja kõike kaunist teile ja et tunneksite elus rohkesti rõõmu ja naeru ja kergust ja kirge ja põnevust ja seiklust ja kõiki neid ilusaid tundeid, aga ärge klammerduge nende külge, sest kõik tuleb ja läheb ja alati saab midagi ilusat uuesti tulla või samaväärset, et tihtipeale me klammerdume millegi külge, kartes, et me ei saa sedasama tunda enam või midagi veel paremat tunda. Ja siis me klammerdume selle külge, mis ei ole enam meile mõeldud, mis ei resoneeru meiega ja me piinleme ja kannatame, arvates, et see on meile õige. Tegelikult vaim, hing ei taha klammerduda ega olla vastupanus, vaid tahab kergusega kogeda kõike, mida ta oma ellu siia tõmbab ja ka neid raskeid perioode, mis on teile tulnud selleks, et vabastada oma need negatiivsed mustrid, programmid, lood ja emotsioonid ja laengud teie kehast ja siis ise luua seda kergust ja naudingut, mida te saate siis ikka jälle kogeda, mitte klammerdudes ega olla vastupanus. Suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kõike kaunist teile ja nautige elu ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh!